State House Malawi ni nyumba ya boma. Aliyense ngati nzika dziko lino ali ndi kuthekera kugwira ntchito umenewu. Osatenga anthu ati limodzi, chigawo chimodzi, boma limodzi. Ndikukhulupirira zamveka ndipo amene akuchita izi azikoza. Chimene tikufuna Malawi wokomera tonse. Dzana ndimafotokoza nkhani yomweyi. Ndiye lero ndikubwerenza. State House Malawi ndi nyumba ya boma. Aliyense ali ndi kuthekera kugwira ntchito umenewu. Osatenga anthu ati limodzi, chigawo chimodzi, boma limodzi. APM tinamuchita support, anavotedwa ndi Malawi chifukwa timafuna kusintha. Ndiye lero wina asabwere ndikumalimba ntchito anthu a boma limodzi. That is unacceptable. Aliyense kaya ndi udindo tani tikamona kuchita izi tibwera pano ndikulankhula. Maboma onse a dziko lino kuphatikiza dowa anthu anavotera APM. Ndiye wina asatenge malamulo m'manja mwake. Don't take people from one district ndikumayika ku State House. That is unacceptable. Anyway, ndipezerepo mwayi kuthokoza nduna zingapo zimene zikukhala mozichepesa. Joseph Mwanamveka, Rosa Mbilizi, Alfred Gangata, Honorable Mukito, Dr. Ben Pili, osayiwala Jabi Mhango. Pitirizani kuzichepesa. Ambiri akakhala mpando umenewu amatumba akamayenda ngati aponda moto. Ndiye timayenda kuti inu amene mukutumbwa khalani ngati Mwanamveka kuzichepesa. Jabi is a good man, same like Mukito. Akakhala Ben Pili alibe zifukwa kulimbana naye muzingotaya nthawi. Timafuna tichenjeze inu amene munasiya kuyankha mafoni after election. Kukhomerera muli pa number 1. Tayesani kusintha. Mafutu soja akudandaula kunjaku. Ndinakuwuzani kale kunena kuti ineyo musandilembe ntchito ndibe nazo ntchito. Koma ndizibwera pano kulankhulira Malawi. Musayese kuti mukakhala mipando mwanumo mukhomereratu. Never. We will come here and speak. Munda tinalima limodzi. Bogola mwatenga zibwezi ndi abale anu. Kodi kukhala matero. Tikudziwa kuti ku DPP kula anthu abwino. Ena ndoyipa koma anthu abwino aliko. That is why ndikupezerapo mwayi ndikumathokoza nduna zingapo zimene zikukhala moyo wozichepetsa. Joseph Mwanamveka, Rosa Mbilizi, Alfred Gangata, Honorable Peter Mukito, Dr. Ben Pili, Jabi Mhango akukhala moyo wozichepetsa. Ndiye tikupempha kuti makosana pitirizani kuzichepetsa. Ambiri akangomasidwa mpando amatumba kumayenda ngati moto. That is nonsense. Mafutu soja akulira kunjaku. Ndiye wina akupita kumudzi kwawo ndikukatenga chigulu ndikumaponya ku State House, ku Capitol Hill and everywhere. What is that? Where is foot soldier? Ineyo ndikuwuzani pano and I will continue speaking like this. Sindikonja yayi. Musandilembe ntchito ine sindikufunanso ntchito yayi. I don't need a job. Tafera kaye Nyamata. Ndiye ndikudziwa kuti akamanena bodza lawo ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha Wabakili TV. Ndikangoona kuti wina wake basi kulemba driver ndikumakatuta anthu mumuzi kwawo ndikumayika ku State House and other places in the government sector. We will not allow that. Ndalama za boma aliyesapindule. Wakuchitipa, wakumangochi, wakukalonga, wakuphalombe, wakunchewu, wakudowa aliyesapindule. Osati banja limodzi, dera limodzi, kamuzi kamodzi. We will never accept that. Lero Amalawi akumakhala mmabawo kumamvera mabodza Abakili Muluzi TV. Lembani ntchito Amalawi. Amalawi kumpoto, chigawo cha pakati, East Region kumwera. Onse mwalembe ntchito. Osati kaboma kamodzi. Basi mongonyamula anthu numakasiya madera osiyana-siyana. Kuti chaninu. Amanena zoona Abakili Muluzi TV. You cannot be collecting people from your own village. Ndukumakaika mawa pakudaku. What is that? Anyway, ndithokoze kwambiri. Nduna zingapo, nduna zimene zinazithokoza kawiri koma ndikufuna zithokoze katatu.
chifukwa nduna zabwino kwa basi Joseph Mwanamveka, Rosa Mbilizi, Alfred Gangata, Honorable Peter Mukito, Dr. Ben P, Chabi Mhango, pitizani kuzichepesa. Lero president ndinene mauawa pabwera TV na yongo yankula pa wireless vela na Nyamadaimu sikomo kwambira Nyamada Molalo sikomo akuti Bakiri Mulusi TV mabodza Bakiri Mulusi TV bakoza TBB osali mati